Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım bu karışım benim annemin tarifidir ve biz evimizden bunu hiç eksik etmeyiz. Yarım yemek kaşığı tereyağı hemen uygun olan bir tencerenin içerisine aktarıyorum ve bunu ocağa götürüp tereyağı yanmayacak. Burada püf noktalara dikkat edin. Hemen eridiği gibi ocağın ısısını düşürüyorum ve içerisine burada pekmez ekliyoruz arkadaşlar. Ben 3 yemek kaşığı keçi boynuzu pekmezi ekledim. Dut pekmezi, üzüm pekmezi gibi pekmezlerle de hazırlanabilir. Pekmezi ilave ettikten sonra şöyle tekrar güzelce bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum ve köpük köpük olmaya başlayacak. Ocağın ısısı bu arada yüksek olmayacak arkadaşlar. Buna dikkat edin. Şimdi bu şekilde karışım köpük köpük olduğunda hemen içerisine bir çay bardağı soğuk su ilave ediyoruz. 100-125 milim kadar. Hemen bunu ilave ettikten sonra 2-3 dakika kadar bunu kaynatıyoruz. Kaynamaya başladı ve ilk sıcağı çıkması üzere ocağın altını kapatıp bir kenarda bekletiyorum. Kabuklarını çok güzel yıkadığım bir adet limon, bundan bir dilim alıyorum ve hemen uygun olan cam bir kavanozun içerisine limon dilimini ilave ediyorum ve üzerine de yarım limonun suyunu sıkıyorum. Bu geçmek bilmeyen kuru öksürük, balgamlı öksürük, aynı zamanda boğaz tahrişleri, tüm bunlar için oldukça etkili bir karışım oluyor. Ve ilk sıcağı çıkan karışımı bunun içerisine ilave ediyorum. Ve tamamen ılık konuma gelene kadar bunu bir kenarda bekletiyorum. Bu artık kullanıma hazır. Günde bir kere 2 kere yetişkinler için şöyle birer tatlı kaşığı şeklinde ve küçük çocuklar için de 2 yaşından büyük, 12 yaşından küçük çocuklar için de günde bir çay kaşığı verebilirsiniz arkadaşlar. Bu karışımı devam ettiğinizde inatçı öksürüğünüzden kurtulabilirsiniz. Malzemelere karşı hassasiyeti olan hamile ve bebeğine emziren kadınlar, aynı zamanda kronik rahatsızlıkları bulunup sürekli ilaç kullanan kişiler için uygun değildir. Lütfen onlar kullanmasınlar ya da doktorlarına danışsınlar. Onların onayı dahilinde kullanabilirler. Bu karışımın raf ömrü buzdolabında 7 güne kadar cam ve kapaklı bir kavanozun içerisinde saklanabiliyor. Ayrıyeten bunun yanı sıra bizim eve çok şükür ki hastalık uğramıyor, teğet geçiyor diyebilirim. Çünkü akşam yemeklerinde mutlaka şöyle bir baş kuru soğanı küçük küçük doğruyorum. İçerisine yarım limonun suyu ve 2 tatlı kaşığı da sumak ekleyip karıştırıp günde bir kere yemeklerin yanında bunu tüketiyoruz arkadaşlar. Hastalığı o gün olmasa bile 1-2 gün içerisinde anında geçiriyor. Çok güzel etkileri bulunuyor. Bunu da dipnot olarak eklemek istedim. Kanala abone olup tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.